Holding on to you when my time runs out. We'll be in a different story. Watching over you even when I'm gone. It's not my fault that I'm so sorry. It's a long way, but you're gonna laugh like you used to when I took this photograph. I will fade away when the sun goes down. You're not alone, 'cause I'll be holding on. Shongo wam, masivele siyeke when the time is right. Mhlawumbi izophinda yenzeke apha kusekho thando, qha nje thina siqhelene. Let's go our separate ways, yobonana mayicingene ngoba sithandani qha sinomona. Ngathi masinike abanye itshansi, mhlawumbi uzomthola o-right. Silwa physically, silwa nangezikhali, ngcono sohlukana. Ndifuna idini bengumbulali oke ndikuthandile bra, nawe undithandile. Thanks for everything, izinto ezininzi kum utshintshile. Uyimede grand ozokufumana uwinile. It's time to go our separate ways, bye, mna ndimkile. Uzakwazi. Tell 'em. Jonga. Twerk, guys, twerk, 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 twerk. Hello CC, cela ubuze ubhizi, ngibona lusizi, kanibethe ngokhisi. I think you my type man, sijonge man uthiki. Sometimes I'm not type, phuqa kwakaka ndipiki. Oh man, nigga, mntana ufuna imali, mnana vele ndamnika. I didn't hesitate and I was like, "Bitch, nina." Khala ngefoklipa yena ukhala nangesidina. Khoma khoma simba. Man, I'm in the mood. Ngase ngicele ngigeze. I'm really feeling good, man. Ingase ngilahle umlenze. Enemies zam ngase nizihlukumeze. Attitude yam ngathi ninguyelemense. Hlala lale osi guys ndifaka nge-drip. Thando lwam nabo guys ndikhulula u-deep. Apho ndihamba khona epokothweni kukho iniphu. Ngiqale njonga abantu nditshone phantsi ndithi siphu. It's in my now, it's in my oh. Back up, so in my go. Simanyan roll, you my phone. The dope joke, she we flow. It's in my now, it's in my oh. Back up, so in my go. Simanyan roll, you my phone. The dope joke, she we flow. Nigga, I'm not phone, I'm not a man, and I'm nigga. I didn't hesitate and I was like, "Bitch, you know." Calling it for clip and calling I guess dinner. I didn't hesitate and I was like, "Bitch, you know." Listen. Ake nangudwa inyisheri, mamela apha. Ndinengxaki ezininzi ngapha melo mzinzi zinzi uthanda imali and uyifuna every week. Ndathenga i-weave emnyama this week, ufune pinki, kathandwa nangumama cause yambona uphezu kwe-mission. Ayijonga, ndiyemthanda madoda, loo nto ndiyiphiki. Becinga uqweba imali ngoDisemba, ndimphitsiki undiqhatshe nangegama yengozinzi kantintsiki. Bathi utshate notshata imali yam bayitya bobabini. Ona lonke bendifebela tshomi bezindixelela, bendingafuni umamela side nam ndazibonela. Bendimthanda nomntanakhe kanti unendodakhe, imali ebeyitya kanti uyitya nendodakhe. Extenda bhaqa i-picture but uyayiphika uthi umntatakhe lo mntana undenza weekend unetshiki mandimlahle. Extenda bhaqa i-picture but uyayiphika uthi umntatakhe lo mntana undenza weekend unetshiki mandimlahle. Seven. Ithi. Sir. 24/7 Records. Ekuseyigusha umhlathe phusha lebhuti, cinga ndizawuphuma nangona qepha iduma, ndiyavuma yebsekudubula xa ndibuye nkenkebula susiqhuma ucinga uba ndiyaphutha dala kwazama undisusa balunge xa ndiyakhuphuka yebathi smash ubenza ntoni abanye ubaxelela uba ndithenza baphinda abanye andithethi kabini kathathu ekuseni ndithetha kanye suthethela kude sondela uthini kanye kanye. Ewe ndilibhinqa phatha ndilwi namabhinqibhinqa nditshitshisa isinqa ewe ndilwa namajita umjita siphathele nditshintshisa uba kancishi ndizamcisha uba kabrithi ndizabhritsha nikabrika fisa ulibrika man. Ndiyavala ngale. Ndiyavala ngale. Sendisifele ngale way man. Yo, se ikhethile iphozakazi. Ithi. Yo, khethile. Yeah. I love you for infinity. Ah. Thana nyani cho. Sisti ke. Yeah. Smash. Tell him. Phozakazi. Let's go. Yeah. Nyani ndiyakuthanda wena. Nyani ndiyakuthanda wena. Nyani ndiyakuthanda wena. Nyani ndiyakuthanda wena. Yo, check. Exe yakwabaninzi ubhebhe ndimkhethile, andifane ndikhethe pha ngoba undikhethile. Ndikuthanda kakhulu andikwazi noyicacisa eva nasikhathi ngawe ndiyabalisa ndlela omhle ngayo ncomchaze ncamisa undibambe sileveni ubhebhe uyaqashisa shona nekhwini nithatha kanjani zokuphatha. kakuhle ndotshela kanjani. Nquma nonquma xa jongwe zesibhaka. Xoxa noxoxa phela khuphe nje stop. Baby, I'm losing my cool. Xa siseyi-2, ngase konethe nemvu. Carol and fucking my room. Lezi tattoo, gama lakho likhona su. Cinga nokushada kesu. Cela usuvu, cela usuthi I do. Yeah. Yendakuthanda wena. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. Yendakuthanda wena. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. Yendakuthanda wena. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. Yendakuthanda wena. I love you for infinity. Yandithanda nam ndiyamthanda, siyathandana nje fecabanga ndiyathanda nomama ndifuna ukuhamba beblasha besithi smash ya anu yadika uthanda amanyala jonga asende notes baby uyaflex lo mntana imuthi thanda ne-sex usafuna funa zi-ex but she chose me, I'm the luckiest. You so damn sex with it, I wanna marry. You know I love sex, just give it to me, baby. Please don't stress, abafuna abanyomedi. Please just stay, don't go, stay with me. Sobhala ingoma ngizigama lakho zisilobona kubazali bakho baby bona mna ndingowakho 'cause I love you for infinity. Yeah, ndiyakuthanda wena. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. Yeah, ndiyakuthanda wena. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. Yeah, ndiyakuthanda wena. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. Yeah, ndiyakuthanda wena. I love you for infinity. Yo, ngiyethile. Yeah, ndiyakuthanda wena. Bravo. So i-acapella khandiyibethe, guys. Khandibekhe acapizzi. Ndiphepha grand, guys, ne? One life. Ithi ingazane one andijoli nayo. Babize bonke ndibathi fine. Inkazana eyi-one sisithukuthezi bathathe bonke ngomatheza funa ikhwantam incane ithezi balashe bonke ngoba ndikhethi ekusebahle bonke loxelegu ekusewusmash ngumseleku bathanda bonke ndiva mfethu and ngabama yingo masijabula isijuru khona u-30 ngevalentines ndithenga o-30 ndisithandela ibhedi sigcwala ibhedi ndisijule ngesiteku ungathandi bhethi usmash yingozi motherfucker ndachitha ubuchopho ubuthetha ikaka benzela i-stress ndiyabaxaka ndisithandela i-s thanda uthwaxa nantsi le bhutshi xa bendibona qomba huzethu ngoba ndikhomba amabhutera afuna undigomba athi ndithatha amameti ndisenze endiqonda futhi sector check now check ngomso check fa sector check now check ngomso. Uthi iyandicrasha nqoma na ndamenzela ifavor ngoba nice ndambetha ndamyeka uthandokazi ngapha uyabhela nophelokazi bandibiza ngeplayer baze beyazi uba bendimithisa. Hey, hayi, andiyazi eyophuma. Okay, jonge ithi eyophuma ndiphume, guys. Ithi Orlando Grand akhomba simo lesubuze nawo ndi-out sharp bayazithola fela yonke indawo bancuma nama ndinasmoko nam ndincuma nabo wathetha ikaka ngosendihleke then ndanditshintsha babo noba ndi fuck ndilibele dako, guys. One love isu.